nkemmel i teqsiṭ n Sidna Yusef s tesrit. Targit n Sidna Yusef fell-as sslam. Asmi meẓẓi Sidna Yusef fell-as sslam, yurga targit. Ṣṣbeḥ mi d-ikker, yemla-tt i baba-s, yenna-yas: "Urgaɣ 11 n yitran d yiṭij d waggur unzen-iyi-d. D acu-tt a baba lmeɛna-s?" Yerra-yas, yenna-yas: "A mmi, a mmi, ur mmal targit-agi i watma-k, ma ulac ad k-ḥesden, ad ak-d-xedmen ccer. Cciṭan d aɛdaw n umdan. Ihi, Ṛebbi ad k-ixtir gar-asen, ad k-iwelleh ɣer usefhem n tirga, ad ak-d-imudd tamussni i kečč yakk d at Yeɛqub, am wakken i tt-imudd yagi i lwaldin-ik Ibṛahim yakk d Isḥaq." Yeɛqub fell-as sslam yesɛa 12 n dderya. Acu kan, Yusef d Benyamin s tyemmat weḥd-nsen. Si dderya-agi n Yeɛqub i d-frurin At Isṛayil. Di teqsiṭ-agi n Sidna Yusef, aṭas n temsal i wid i yebɣan ad d-rnun tamussni. Ihi, nnan-as watmaten n Yusef: "Baba-tneɣ iray ɣer Yusef yakk d gma-s." Dɣa qqimen mcawaren, nnan-as: "Ad t-nawi ɣer lexla, s anda ur d-ittuɣal ara, neɣ ad t-nneɣ akken ad d-nerr tamuɣli n baba-tneɣ ɣur-neɣ." Inṭeq-d yiwen seg-sen, yenna-yasen: "Ad t-nawi ɣer lbir, ad t-nḍegger. Ma iɛedda-d walebɛaḍ, ad t-yawi." D annect-a iɣef mcawaren. D annect-agi iɣef mcawaren, daɣen iɣef mwafaqen. Ruḥen-d ɣer baba-tsen, nnan-as: "Anef-as i Yusef ad t-nawi yid-neɣ, ad yezhu, ad yelɛeb, ad ikkes anezgum. Tameddit ad d-nuɣal ad t-id-nerr." Yenna-yasen: "Ugadeɣ ad tɣeflem di zzhu, fell-as uccen ad d-ijbu, netta meẓẓi, ur ittfukku ara iman-is." Nnan-as: "Nekkni acḥal yid-neɣ, kečč tugadeḍ? Iniɣ ma yečča-t gar-aneɣ, annect-a d ihwah fell-aneɣ." Ihi akka i d as-yunef, yedda yid-sen. Yusef di lbir. Deg ubrid mi teddun, bdant tiyita yakk d ucettem, armi wwḍen ɣer lbir, serrḥen-as ɣer daxel. Dɣa Yusef yeqqim ɣef teẓrut, yerja Ṛebbi, i d as-d-iweḥḥan belli ad d-yeffeɣ si ccedda-agi, am wakken daɣen ara d-yaweḍ wass ideg ara t-ḥliǧen watma-s-agi, nutni ur ttfaqen fell-as. Akka ihi, ddmen-d tabluzt n Yusef, ssumsen-tt s yidammen n yixef. Deg yiḍ, mi d-uɣalen, ttrun imeṭṭi n lekdeb zdat n baba-tsen. Nnan-as: "Nruḥ nemzazzal gar-aneɣ, neǧǧa-t ɣer lqecc ad t-iɛass. Mi d-nuɣal, nufa-d yečča-t wuccen. Neẓra ur tettamneḍ ara s wayagi, maca d tagi i d tidet." Mi as-d-sseknen tabluzt-is, iwala-tt ur tcerreg ara. Am wakken i d-qqaren, yettban-d lekdeb s tatut. Dɣa yenna-yasen: "Uccen-agi iḥun ɣef tebluzt, imi t-yečča ur tt-icerreg ara." Yusef deg uxxam n lewzir n Maṣer. Tɛedda-d yiwet n lqafla, dɣa yiwen iruḥ ɣer lbir ad d-yagem aman. Mi d-ijbed abidun, yeckenṭeḍ-d Yusef deg umrar. Asmi i t-iwala, yenna-yas: "Ha lferḥ-iw, wagi d aqcic." Iwin-t almi d Maṣer, zzenzen-t dinna s rrxa. Ṛebbi yeẓra d acu i ixeddem. Iceggeɛ-it-id d ṛṛeḥma i Maṣer. D acu kan, iceggeɛ-it-id ɣef ṣṣifa n win mi rqiq lḥal, ɣef ṣṣifa n umeḥbus. Ihi winna i t-yuɣen d lewzir n Maṣer, d argaz n Zulixa. Yenna-yas: "Ḥader aqcic-agi, ahat ad aɣ-yenfeɛ ad t-nerr d mmi-tneɣ." D akka, Ṛebbi iwelleh-it s afesser n tirga, am wakken i t-issaweḍ s anida ur iwiḍen wiyaḍ. Annect-a yiwen ur yeɛlim yes. Asmi i yewweḍ d ilemẓi, bdant-tt tlufa. Tameṭṭut n lewzir teḍlem-it, Yiwen wass Zulixa teḍlem-it. D acu kan, imuqel ɣer ssqef, iwala tira s i t-id-inha Ṛebbi, akken i d-nnant kra n twellisin. Acku yefka-t-id d nnbi, iẓerreb fell-as ayen n diri. Akken i d-yenna ucbiḥ nnbi fell-as taẓallit d sslam, sebɛa n wid ara iɣumm Ṛebbi s tili-is, asmi ur tettili ara tili, ala tili-ines. Limam aḥeqqi ur nxeddem ara maḥyaf, wid d-ittmektin Ṛebbi s wallen ččurent d imeṭṭi, win i d-ittmektin lǧameɛ seg wasmi ad d-iffeɣ seg-s alamma yuɣal ɣur-s, sin imḥemmalen s Ṛebbi ttemlilin ferqen yes, wid ittṣeddiqen mebla ma teẓra tama-ines tazelmaḍt d acu i tmudd tyeffust. Win iɛebden Ṛebbi si temẓi. Win ara teḍlem lewligga ad ixzu cciṭan ad as-yini ttagadeɣ Ṛebbi. Ihi yekker Yusef ad yeffeɣ, dɣa temmeɣ tḥuz-it-id si teblust tcerreg-as-tt si deffir. Ufan-d argaz-is ɣer tewwurt. Tezwar s acetki tenna-yas: "Ilaq aɛezzer meqqren neɣ lḥebs." Yenna-yas Yusef: "Ttwaḍelmeɣ." Dɣa inṭeq-d lṭufan di dduḥ s lqedra n Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Muqel tablust-is, ma tcerreg si zdat, tesɛa lḥeqq, netta ala. Ma si zeffir, yesɛa lḥeqq, nettat ala." Lewzir iwala-tt tcerreg si zeffir, yenna-yas: "Tiḥila-nkent meqqrit." Dɣa yefka-yas aṣerṣir, yenna-yas: "Steɣfer gar-am d Ṛebbi." Yuɣal inṭeq-d ɣer Yusef, yenna-yas: "Annect-a ad yeqqim gar-aneɣ." Tilawin n Maṣer usant-d ɣer Zulixa. Asmi i as-slant tlawin n Maṣer, nnant-as: "Tɛedda tilas." Ihi mi tesla, dɣa tceggeɛ ɣur-sent, teɛreḍ-itent-id, thegga-yasent učči ara yemmeččen s lemwas. Mi d-leḥqent, qqiment, bdant učči, dɣa tessawel i Yusef, yeffeɣ-d. Walant-tt, dɣa ra gezzment deg ifassen-nsent. S wakka i texdem lḥeqq i yiman-is, ihi ḥawten-t deg-s ɣer ccer, maca yessarem lḥebs xir ma yeɣli di tcerket. Yusef di lḥebs. Akken ad ssusmen taluft-agi, akken ad semsun taluft-agi, ihi gren-t ɣer lḥebs, yufan sin ilemẓiyen i yethem ugellid d ixeddamen-is. Yiwen seg-sen yettawi-yas-d ccrab, wayeḍ yettawi-yas-d aɣrum neɣ lxebz. Mi mlalen nutni d Yusef, walan ttrebga amek yettwarebba, walan ṭṭaɛa-ines daɣen amek i yettḍuɛ. Ihi yiwen yiḍ urgan. Yiwen yurga la iɛeṣṣer ccrab, wayeḍ yeddem-d lxebz ɣef uqerruy-is ara tetten seg-s leḍyur. Nnan-as: "A Yusef, sefru-yaɣ-d targit-agi, nettwali-k d bab n leḥsan." Yenna-yasen: "Annect i tebɣum targum, ad awen-tt-id-ssefruɣ qbel ad d-teḍru. D Ṛebbi i d iyi-iwellhen s annect-a, am wakken i d as-yenna Ɛisa fell-as sslam: Ad awen-d-mleɣ učči-nwen yakk d wayen txezznem deg yexxamen-nwen." Yenna-yasen: "Ǧǧiɣ lqum ur nettamen s Ṛebbi, tebɛeɣ lmella n yibabaten-iw, Ibṛahim d Yisḥaq yakk d Yeɛqub, i iɛebden Ṛebbi awḥid ur nesɛi acrik. Annect-a d nneɛma fell-aɣ yakk d lɛibad, acku aṭas ur t-neḥmid." Ay imeddukal-iw n lḥebs, amixir iṛebbiten ur nneffeɛ, ur ttḍurrun, widen i tɛebbdem, neɣ Ṛebbi i iḥekmen deg lxelq-is, yettqaɛid win yebɣa, win yebɣan ad iqeɛɛed iman-is, yesseɛwaj win yebɣan ad yesseɛwej iman-is. Akka i ten-yesteqsa ɣef Ṛebbi n ṣṣeḥ, yuɣal yessefra-d tirga-nsen. Ay imeddukal-iw n lḥebs, ihi yiwen seg-wen ad issew agellid s ccrab, wayeḍ ad t-cudden ɣer tgejdit seg ifassen d yiḍarren alamma yemmut, ad t-ččen leḍyur. D akka ara ffɣent tirga-nwen. Yenna-yas i winna ideg icukk ad d-yeffeɣ: "Hder-as i ugellid fell-i, ɣef lbaṭel i xedmen deg-i." Mi d-yeffeɣ umeḥbus-nni, yettu ur as-yenni wara. Dɣa yeggra-d Yusef i kra n yiseggasen di lḥebs. Nnan-d, lemmer ahat yerja kan Ṛebbi, yettkel fell-as, ur d-iceggeɛ ara ameḥbus-nni ɣer s agellid, yalfi ahat yeffeɣ-d si lḥebs. Targit n ugellid. Agellid iwala di targit sebɛa testan neɣ sebɛa tsita iṣeḥḥan ara tent-tettent tid iḍeɛfen, yakk d sebɛa tyidrin izegzawen, yakk d sebɛa n tid yeqquren. Yemla-tt i yimḍebbren-is ad as-tt-id-ssefrun. Nnan-as, annect-a d tirwayin n yiḍ, ur nesɛi ara lmeɛna. Ur nezmir ara ad ak-tt-id-nessefru. Dɣa winna i d-iffɣen si lḥebs yemmekti-d Yusef, yenna-yasen, ceggɛet-iyi ad awen-tt-id-ssefruɣ. Yewweḍ ɣer Yusef, yemla-yas targit. Netta ur as-yeṭṭif ara cceḥna ɣef tatut-nni i yettu asmi akken i t-id-iceggeɛ ɣer s agellid. Dɣa yessefra-tt-id, yenna-yasen, sebɛa iseggasen imenza, ad tili ṣṣaba deg-sen. Ayen ara d-tmegrem, ǧǧet-t di tyidrin, tcuḥḥem deg wučči. Ad d-tebɛen sebɛa n yir leɛwam. Zerɛet s leḥker, acku ur tettili ara deg-sen ṣṣaba, drus ara d-tmegrem. Ad d-yernu useggas n ṣṣaba, ideg ara tɛeṣrem azemmur, ccrab, akk d wayen yettwaɛṣaren. Ihi, d targit-agi i d ssebba n tuffɣa n Sidna Yusef fell-as sslam si lḥebs. Yusef yeffeɣ-d si lḥebs. Asmi yesla ugellid, iceggeɛ ɣur-s ad d-iffeɣ. Yusef yerra-d imceggeɛ-nni, yenna-yas, ini-yas ad isteqsi akk tilawin-nni i gezmen ifassen-nsent. Yeẓra Ṛebbi tiḥila-nsent, iceggeɛ ɣur-sent sselṭan, mi d-leḥqent yesteqsa-tent, nnant-as, ur neẓri acemma n wayen n diri fell-as. Dɣa tenṭeq-d Zulixa, tenna-yas, d nekk i t-iḍelmen, akka i d-yeffeɣ si lḥebs, asmi yezwi ammus-nni i t-ssumsen. Ihi agellid yebɣa ad yili d imḍebber, dɣa Yusef yextar ad yili d imḍebber ɣef lerẓaq n Maṣer. Ihi asmi i yemmut urgaz n Zulixa, yerra-yas-tt ugellid, yuɣ-itt. Yusef d imḍebber ɣef lerẓaq n Maṣer. Yiwen wass usan-d watmaten n Yusef akken ad aǧwen nneɛma. Kecmen-d ɣur-s, netta iqbel-iten, surfet-iyi, netta iɛqel-iten, ma d nutni ur t-ɛqilen ara. Isteqsa-ten amek i ttidiren, deg wacḥal yid-sen, mlan-as-d. Asmi d asen-d-iktal, yerra-yasen-d lexlaṣ n tuǧwa zdaxel n ttɛebga. Yenna-yasen, asmi ara d-tuɣalem tikkelt nniḍen, glut-d gma-twen amecṭuḥ. Twalam amek i d-beddeɣ ɣur-wen? Ma ur t-id-teglim ara, ur awen-d-ttmudduɣ ara nneɛma, ur ken-ttaǧǧaɣ ad d-tkecmem ɣur-i. Iwḍen s axxam-nsen, nnan-as i baba-tsen, lewzir n Maṣer yessuter-aɣ-d ad nawi Benyamin akken ad aɣ-d-yektil. Daɣen gma-tneɣ ad d-yawi amur-is n nneɛma gar-aneɣ. Yenna-yasen, ad as-txedmem am gma-s. D lmuḥal ad t-tawim. Rran-as, mačči deg ifassen-nneɣ. Ha-t-an yerra-yaɣ-d ula d lexlaṣ n tuǧwa. Yenna-yasen, ur t-tettawim alamma tefkam-d lɛahd. Fkan-as lɛahd, dɣa iweṣṣa-ten. A tarwa, a tarwa, ur keččmet seg yiwet n tewwurt, ferqet anekcum ɣef tewwura. Annect-a, Sidna Yeɛqub fell-as sslam, yugad fell-asen tiṭ. Llan wid i s-yeqqaren ɛinettu. Ihi, akken i xedmen, kecmen ɣer Yusef. Yusef d watmaten-is. Mi d-mlalen ɣur-s, dɣa yiwi gma-s, yenna-yas, nekk i d gma-k Yusef, ḥader seg watma-k-agi, tagmat timcerrit. Asmi i d asen-d-iktal nneɛma, iger-d abriq n ugellid, d abriq n ddheb neɣ n lfeṭṭa, di ttɛebga n Benyamin. Tiḥila-agi akken ad d-iṭṭef ɣur-s gma-s. Asmi i kkren ad d-ruḥen, ɛeggḍen-d fell-asen, nnan-asen, ḥebset! Waqila tukrem! Nnan-as: "Ur nelli d imakar, wala d imsixeṣren." Nnan-as: "Ma nufa tukrem?" Nnan-as: "Ma nuker, bab n tukerḍa ha-t-an ɣur-wen, ɛaqbet-t." Bdan la ttnadin di ttɛebgat-nsen, ǧǧan Benyamin d aneggaru. Asmi i ten-nudan, ur ufin ara ɣur-sen, dɣa nudan ɣer Benyamin, jebden-d abriq-nni. Mi smuqalen gar-asen, nnan-as: "Ayɣer d-yezwar yagi gma-s ɣer tukerḍa?" Awal-agi, lmeɛna-s, yezwar yagi Yusef yuker. Yusef iɣaḍ-it lḥal fell-asen, yenna-yasen deg wul-is: "Kunwi d imcerriyen. Ṛebbi d anagi ɣef wayen akka i s-iyi-tettehmem." Yusef, asmi yella meẓẓi, yerzef ɣer jeddi-s s yemma-s i yellan iɛebbed ameṣnuɛ n ddheb. Dɣa yeddem-as-t-id yiwen wass, yerẓa-t, akken ad yeɛbed Ṛebbi ur nesɛi acrik. D tagi i d tukerḍa s i t-ttehmen. Bdan la ttḥellilen ad yeṭṭef yiwen seg-sen akken ad d-rren Benyamin ɣer baba-s, maca yugi. Asmi yuysen dayen, dɣa yenna-yasen umeqqran seg-sen, Rubin, isem-is Rubin: "Tettum lɛahd i d as-nefka i baba-tneɣ? Amek ara kecmeɣ s axxam weḥd-i war ma yedda Benyamin? Ur ttruḥuɣ ara alamma iwiɣ-t, neɣ alamma yeɛfa-yi baba ad d-iceggeɛ ɣur-i. Ruḥet kunwi, mlet i baba ayen i d awen-d-yeḍran. Ẓriɣ ayen ur teẓrim." Asmi d-uɣalen, glan-d i baba-tsen tarzeft n uɣbel n yir lexbar. Iwḍen-d s axxam-nsen, nnan-as: "Benyamin yuker, yettwaṭṭef. Ncehhed-d s wayen i nwala. Tzemreḍ ad testeqsiḍ imezdaɣ n taddart-nni ideg i nella, yakk d wansi i d-nɛedda, ad tafeḍ d tidet ayen i d ak-d-nenna, ur neskaddeb ara." Yenna-yasen: "Amek? Amek i wwin wulawen-nwen annect-a? Ṣṣber yerna leqḍa. Ahat, ahat ad iyi-ten-id-yerr irkel." Ad d-yerr Yusef Benyamin yakk d Rubin. Ihi lǧerḥ ajdid issendef aqdim. Yemmekti-d Yusef, dɣa yebɛed cwiṭ seg-sen, yefka-tt i lweɛd n imeṭṭi. Almi i yefka iẓri-s d asfel fell-asen, yuɣal yedderɣel. Mi t-walan akken, ruḥen-d ɣur-s, nnan-as: "Ad tṣebreḍ", nnan-as: "Surfet-iyi." Mi t-walan akken, ruḥen ɣur-s akken ad t-ṣebbren, nnan-as: "Mazal ad temmektiḍ Yusef? Atan tebɣiḍ ad tessaḍneḍ iman-ik." Yenna-yas: "Mačči d kunwi iwumi ara ttcetkiɣ, ara ttcetkiɣ i Ṛebbi aɛziz. Ẓriɣ ad iyi-ixdem tawwurt. Ẓriɣ ad teffeɣ targit n Yusef. Ad d-yaweḍ wass ideg ara as-nanez." Yenna-yasen: "Ruḥet nadit ɣef watmaten-nwen, ur qeṭṭɛet layas. Widen iqeṭṭɛen layas d wid ur numin s Ṛebbi." Kkren ruḥen. Kkren ruḥen, asmi kecmen ɣer Yusef, bdan la t-ttḥellilen, qqaren-as: "Agad Ṛebbi deg-neɣ, yeṭṭef-aneɣ laẓ. Mudd-aneɣ cwiṭ n nneɛma." Am wakken i t-ttḥellilen ad asen-d-yerr Benyamin. Dɣa yenna-yasen: "Ma tecfam d acu i txedmem i Yusef yakk d gma-s?" Behtan neɣ ukanen, mi smuqalen wagar-asen: "Ah, d kečč i d Yusef?" "D nekk i d Yusef, wagi d gma." Wid iṣebbren ttnalen, nnan-as: "Ixtar-ik Ṛebbi fell-aneɣ, neɣleḍ aṭas s wayen i d ak-nexdem." Yenna-yasen: "Ur ken-ttlummuɣ ara, ḍelbet Ṛebbi ad awen-isemmeḥ, d netta kan i izemren." Yesteqsa ɣef baba-s, nnan-as yedderɣel. Ad nuɣal ɣer tebluzt n Yusef. Yenna-yasen: "Awit tabluzt-agi i baba. D tabluzt i yelsa jeddi-s Ibṛahim asmi i t-sserɣen. Serset-as-tt ɣef wallen-is, ad t-id-yuɣal yeẓri s laden n Ṛebbi. Tasem-d ɣer da ad tidirem." Mi d-ffɣen ad ruḥen, abeḥri yeddem rriḥa n tebluzt-nni, yesraḥ-itt Sidna Yeɛqub fell-as sslam, dɣa yenna-yas i wid i yellan akk yid-s deg uxxam: "Sraḥeɣ rriḥa n Yusef, ma ur d iyi-d-teqqarem d ashetref." Asmi d-leḥqen s axxam, sersen-as-tt ɣef wudem-is, dɣa merrḥent wallen-is, yuɣal-it-id yeẓri, yefṛeḥ, yenna-yasen: "Ur d awen-d-nniɣ ara ẓriɣ sɣur Ṛebbi ayen ur teẓrim ara kenwi?" Ihi ṭṭfen abrid ɣur-sen s lferḥ d ameqqran ɣer Yusef, Benyamin yakk d Rubin. Timlilit n At Yeɛqub. Asmi d-iwḍen, yenna-yasen Yusef: "Kecmet Maṣer s laman, ma yebɣa Ṛebbi." Yessuẓ-d ɣur-s lwaldin-is, dɣa unzen-as, yenna-yasen: "Teffeɣ targit asmi d ak-tt-id-ḥkiɣ, tenniḍ-iyi-d ur ttemmal ara. Akka, mi kfant fell-i tlufa, iferq-aɣ cciṭan, nekk d watmaten-iw, yessufeɣ-iyi-d si lḥebs, yewwi-ken-id ɣer leɛzib, ɣer temdint, yewwi-ken-id si leɛzib ɣer temdint, d netta i iferrun timsal. Enɣ-iyi d imeslem." Ihi, Sidna Yusef fell-as sslam, asmi i yewweḍ lmerɣub-is, yedɛa ɣer Ṛebbi ad t-ineɣ d imeslem, ad t-yessemlil d ṣṣellaḥ, yeẓra ddunit ur tettdum ara. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu, tewwiḍ-aɣ akka di teqsiṭ n Sidna Yusef, ad fell-as taẓallit n Ṛebbi d Nnbi. Ma yella teɛǧeb-awen teqsiṭ-agi n Sidna Yusef, ma yella tebɣam tiqsiḍin nniḍen n lanbiya neɣ n yimceggɛen n Ṛebbi, sutret-as-d ad d-yuɣal Mass Xabar Aɛmer i wakken ad wen-d-yawi tiqsiḍin nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.